Inguquko lomthetho ilwayo phakanyiswa ikhophu zakuvumela abavoti ukuba bavotele abantu abafuna bemamele ePhalamende nakumaphondo ngaphandleni kokuvotela amaqela ezopolitiko. Abavoti bazawukwazi nokubasusa abo bantu ukuba abawenzi umsebenzi wabo. Uza kuphungula namalungu ePhalamende ususela kwi400 uyokutsho kwi350. Ikhophu ithe linyathelo lijoliswe nasekulweni urhwaphilizo. We want political power in your hands so that you, when you see people stealing your resources, you can stop them. Lomthethho ilwayo kwaxhaswa nanguloya isakuba inkokheli yeDA uMmusi Maimani namanye amaqela athi lomthetho uzakunceda nasekuphunguleni imali echithwa ngurhulumente. We are a country that is living from, I wouldn't even say hand to mouth. It's effectively from the hand of the IMF to the mouth. We are living from debt to debt. The real challenge is this, though, is that we are not borrowing from today's generation. We are borrowing from my kids and your kids. Lomthetho ilwayo zakupapashwa kule veki izayo. Abantu bafuna ukwenza igalelo bangenje njalo phambi kwasekupheleni kwalenyanga izayo. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze SABC ePhalamende eKapa.